Аҵарауаа ражәақәа рыла, Аԥсны изызҳауа Колхидатәи ашыц ҵлақәа абжьаратәла адунеи зегьтәи аҵааршә ду иақәлоуп. Ҳәара аҭахума урҭ рықәра зқьышықәсқәа ишреиҳау, иуникалтәу, ашәҟәы ҟаԥшь иану аҵиаақәа ирхыԥхьаӡалаз аҵлақәа уажәшьҭа шықәсыки бжаки еиҳауп ашыц фымца, мамзаргьы огневка ҳәа изышьҭоу ахәаҷа ақәхра иаҿуижьҭеи. Абыӷьқәа реиԥш ҿыц аҵла илнахыз амахә иаҵәа ссақәагь хызҟаҟаауа ашыц фымца аанкылара ус имариамхеит. Иахьа уажәраанӡагьы аҵлақәа реиқәырхаразы аекологцәа аусурақәа мҩаԥыргоит. Иҟалап ирыдыркылаз аӡбамҭақәа, имҩаԥыргаз ауснагӡатәқәеи ракәзар изыбзоурахаз, сынтәа ааԥынразы аҵлақәа анаара апытҟәырқәа ахьыларгаз. Уи даҽазныкгьы аекологцәа ргәаанагара шьақәнарӷәӷәеит, ашыц аҵыхәтәанынӡа имҩаӡеит, абыржә даҽазнык ахәаҷа ианырымфа, аиқәырхара алыршахоит. Макьана ауаҩы ицхыраара аҭахуп ашыц. Избанзар, абра иара аекосистемаҿы макьана иалымшәац реизыҟазаашьа, иара огневка нзырҵо даҽа хәаҷак, мамзар даҽа ҵыск, абри макьана агәаҭарақәа цоит. Аинтернет асоциалтә даҟьақәа рҿы иҟаҵаз анҵамҭа инақәыршәан, ԥсуа аҳәааҿ ирбеит Мароккантәи амаҵа, уи Урыстәылантәи Аԥсныҟа иҭалеит мышқәак раԥхьа. Амассатә информациа ахархәагақәа рҿы иҟоу адырраҭарақәа рыла ари ахәаҷахк Урыстәыла аԥхасҭа ӷәӷәа ҟанаҵеит, араионқәак рыҟны иқәнахит амхқәа. Савели Ҷаҭанаа иажәақәа рыла, иара Аԥсны аԥырхага ҟанаҵап ҳәа игәы иаанагаӡом. Асаранча абас мчыбжьык 10 мышҟа ҵуеит аҳәааҿы агәаҭара иаҿуижьҭеи, рхыԥхьаӡарагьы, ну, абри шәарҭара ӷәӷәак ҟарҵоит ҳәа наҟынӡа иҟам рхыԥхьаӡара, аха рцәырҵрагьы убри хәыҷык оумашәа иубартә иҟоуп. Шәача аколлегацәа ишырҳәо ала, абри агәыԥ, стаиа уҳәозар, абри агәыԥ иҟьалан иқәнагалаз иԥхьаӡоуп. Убри аҟынтә шәарҭадара ӷәӷәак агәыӷра ыҟоуп иҟанамҵап ҳәа. Уажәы аекологцәа ҿыц ицәырҵыз ахәаҷахк ахымҩаԥгашьа иацклаԥшуеит. Уи ашәарҭара ацны ианырба, аԥхасҭа ҟанамҵарц азы амаҵа аҿиара иаҿагылоу аусурақәа хацдыркуеит. Елана Лашәриа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.